Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rojobor babote beci sual ókkol maincé gorér. Rojob macor mazé bóle cúruttu dua goillé beca beci rahámot borkot aiyé. Rojob macor bóle Shahrul Asab bóle hoó, ibár mazé borkot lame, ibár mazé khair lame, endilla. Ar Rojob macor mazé ruza dile sóab beci bóle hoór, ebadot goillé sóab beci bóle hoór. Inor babote kessú boyan goró, sual goijjí. Inor juwab ma hoór de, billahi tawfiq ya ikhwani fillah. Allaye añáráre hár kisimor bedatottún basai rakók. Rojobor babote, Rojobor fozilotor babote zedún hádis ókkol maincé boyan goré, ulamaye keram ókkol, muhaddisin ókkol boyan goré de hádis ín sóhi no, la yasihu fi fadli sawmi Rajab hadisun sahih. Honó uggwá hádis ín sóhi hádis sabit no bóle hoór, endilla Ibne Taimiyya rahmatullah alaihi tañí hoó de ki takhsisu Rajab bis-sawmi aw is-salah falam yarid fihi anin nabi sallallahu alaihi wasallam shay'un wala anis sahaba. Ibne Taimiyya rahmatullah alaihi hoór, Al-Imam Shawkani rahmatullah alaihi tañí hoó de lam yasih fi fadli sawmi Rajab hadithun marfu'un hoór. Endilla Ibne Hajar rahmatullahi alaihi boyan gorér, معظم الأحاديث الواردة في فضل شهر رجب موضوعة أو ضعيفة hoór. Endilla من العلماء الحنفية والمالكية والحنابلة. Beggúne boyan gorér de, yani, لا يخصص شهر رجب بصيام أو قيام بناء على أحاديث ضعيفة أو موضوعة. والله أعلم. Tóile ya ikhwani fillah, añára Rojob macor mazé hodún maincé hádis bóle hoiyaré boyan goré, hádis ínoré añára sóhi bóli no hoiyúm, kiyólla muhaddisin ókkol zin hádisor mutakhasisin asé, ítara hádis ín sóhi no bóle hoór, moudu bóle hoór. رجب شهر الله وشعبان شهري ورمضان شهر أمتي, moudu bóle hoór. Endilla hádis, إن في الجنة نهرا يقال له رجب ماؤه أشد بياضا من اللبن hoór, aró lamba hádis. Ínoró moudu bóliyaré ulamaye keram ókkole boyan gorér. Héndilla, اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. Endilla hádis bóle hoiyaré boyan gorér, íno moudu. Ar zin de asé cahar, ibáre Al-Asab bóle hoó, khair borkot beci nazel ó, en hoiyaré boyan gorér. Ínor de asé honó sóhi dolil nai bóle Kuran de hádis boyan gorér ulamaye keram ókkole. Etolla ya ikhwani fillah, ibá óilde boro macor bútore من الأشهر الحرم. Ibáre tazim gorá za de mac, ibár mazé guná gorí no fare. Hasanat zeto beci gorí fare goijjum añára, hasanat honnín goijjum de zin sabit asé hín. Añárattu fottí macor mazé tinnúa ruza asé, 13 tarík, 14 tarík, 15 tarík, ayyamul bid bóle hoó, héndilla, cómbare, bicibbare ruza rakón. Ín de asé minas sunna sabita. Fañs ottó numazoré jamator sáte ada gorón, woktoré ada gorón, héndilla sunnot ókkol, numazor age fise ínoré ada gorón, tahiyatul numaz zendilla añára age fori hámica forón, dua beci gorón, Allar zikir beci gorón. E mac ínor mazé gunáttu dure tákon, ínor mazé ar zonoré zulum no gorón, nizor nofsoré zulum no gorón, ín asé. Lekin hás gorí aré Rojobor mazé ebadot, yián gorá foribó, yián gorá foribó, Fatiha gorá foribó, toi Salatur Ragaib fora foribó, endilla hoiyar hodún zin maincé hoó, ín de asé beci bák bedaat, ín sóhi no, Allahu alam. Etolla bóliyaré onora añára honókkan ciz boyan goittí kéyal gorí saá foribó, Kuran de hádis mazé sabit óiye né saá foribó, ar notóile gile Allar hañsé dóra háiyum añára, ar hotá yián gair mokbul. Rosul sallallahu alaihi wasallame boyan goijjé, من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. Ar ze honó ki, من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. Dhoóñr dhoóñr waid ókkol Rosul sallallahu alaihi wasallam no hoó de hotá hoiyé bóle hoiyaré nocor gorón. Héndilla Rosul sallallahu alaihi wasallam boyan no goré de, héndilla ekkán ham Allar dinor mazé ezafa gorón, beci gorón. Yián ekkán dhoóñr jorima najayez. Allahu alam. Allah tabaraka wa taala añára onora beggúnoré Ramzan Córif laf faibolla bóliyaré toufik douk. Ar Ramzanor age ehón ottí zedún din ókkol asé, inor mazé Allar ebadot thaime thaime zin zin gorá foré, ín goríbolla toufik douk. Zendilla goríyaré dua ókkol gorá foré, goríbolla toufik douk. Zendilla azkar ókkol házir nabinna asé, ín Allah tabaraka wa taala thaime thaime goríbolla toufik douk. Wallahu alam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.